Габиты Шакро Василы фырт райгуырд ими 904 азы хъӕу Абреуы Ленингоры районы Хуссар Ирыстоны. Сырх ӕфсады рӕнхъытӕм ӕрсидтысты ими 941 азы. Ими 943 азы ӕвӕдӕй фесӕфт Керчы хохаг быдыры. Хӕдзар йӕ сидзӕрӕй баззадысты фондз ӕнахъом сывӕллоны. Цыппар фырты ӕмӕ чызг. Йӕ мады фыды фыды Габиты Василы фырт Шакройы тыххӕй радзурдзӕн дыккаг кълас юрист Елойты Георгий Гамлеты фырт. Ленингоры прокуратурӕйы фӕдысгарӕг. Цӕуынц бонтӕ, азтӕ. Иу фӕлтӕр ивы иннӕйӕ. Фӕлӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы сӕрыл йӕ уд чи рауӕлдай кодта, уыдонӕн сӕ нӕмттӕ ӕнустӕм цӕрдзысты нӕ зӕрдӕтӕ. Уыдонӕй иу уыд ме стыр фыдыфыд Габеты Шакро Василы фырт. Райгуырд 1904 азы хъӕу Абреуы Ленингоры районы Хуссар Ирыстоны. Сырхӕфсадмӕ йӕм ӕрсидтысты 1942 азы. Уый хӕцыд нӕ райгуырӕн бӕстӕйы сӕраппонд ӕмӕ йӕ фидарӕй уырныдта, уӕлахиз уыдзӕн мах. Фӕлӕ, хъыгагӕн, йӕ разыгуырӕн уӕзӕгыл нал сӕмбӕлд. Иу 1943 азы ӕвӕдӕй фесӕфт Керчы тохы быдыры. Хӕдзары йын сидзӕрӕй баззадысты фондз ӕнахъом сывӕллоны, цыппар фырты ӕмӕ чызг. Кӕд хӕст раджы ахицӕн, уӕддӕр сӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ никуы амӕлдзысты махӕн нӕ зӕрдӕты. Фӕзминаг уыдысты махӕн, куыд Райгуырӕн бӕстӕйы иузӕрдиондзинады, патриотизмы, адӕймагон миниуджыты ирд дӕнцӕг. Мах сӕрбӕрзонд стӕм нӕ хъӕбатыр фыдӕлтӕй, ӕмӕ сын зӕгъӕм стыр бузныг.